إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Kenzur Ragib şerha Minhaca Neveviye kitaba Celal Mahalliye fasla me fasla fi tafwidi de teslimkirina mehra xwe ku teslîmî pîrek teslîmî weliyê xwe bike ya seyîdê cariyê ew ji ber va nîkaha wê bike û bê mehr. Ew yana bêj. Fasl. Qalet Reşîdetun li weliyiha. Keçika ku Reşîde ji weliyê xwe re dibêje zewicnî bila mehrî. Min bizewicîne bê mehr. Reşîd yanî eva ku baliq biye aqiliye hatiye zewic. Yani dînê xwe dunya xwe re tisalehe. Erê. A dibê zewicnî bila mehrîn. Dibê min bizewicîne bê mehr û fezewece we nefel mehre ew sekete anhu fehuwe tefwîdun sahîhun. Dizewicîne û dibê mehra wê tune bê mehr te ew sekete anhu ya jî. Zewicnî bila mehr. Tamam. Dibê min bizewicîne bê mehr. Pîrek dibê. Û eweliyê wê jî fezewece dizewicîne û we nefel mehre. Dibê bê mehr min bê qîza xwe te zewican. Ya jî ew seketel weliyyu anhu anil mehrî. Behsa mehrê nake ama dibê min te zewican ne bi mehrê ne bê mehrê nabêje. A ev ya fehuwe tefwîdun sahîhun. Ev yanî teslîmkirineka spartina kî sahîh e. Yanî pîrekê xwe spartiye weliyê xwe weliyê wê jî bê mehr dide. We seyetî hukmuhu ji nav pêva wê hukmê wê were. Tefwîd tefwîd ew e yanî wekî ku xwe bağlamişî wijdanê mêrik dike ha. Aynen belê zilam. Yanî dibê mehra min yanî wekî tu şerefa xwe. Eh. وسيأتي حكمه وجناه بيبقى حكمه يجي ولا وكذا حكم تفويض ولا آه. وكذا لو قال السيد أمته عين وهاي سيد أمته جبيجة زوجتكها بلا مهري من في جارية قلت زوجان ده بمهر أو سكت عنه يا بحث مهرينك فهو تفويض صحيح أو تفويضك صحيح. ولا يصح تفويض خير تفويض غير رشيدة. آه. تفويض غير رشيدة. تفويض غير رشيدة. آه. تفويض غير آه. دبا فاعل إضافة مصدر فاعل راسته. تفويض غير رشيدة. سبارتنا غير رشيد يعني أباكو نعقل با ورابع أمر خود تسليم بك يا نابه. مثلا فإذا قالت السفيهة كتشكا السفيهة بيجا زوجني بلا مهري أما بزوجنا بمهر استفاد به الولي الإذن أجبيا ولي استفادة كإذناوي إذناوي دمك به هي في النكاح النكاح لا أما إذناوي كوكاروي بزوجنا يعني دمك تمام نكاح نكاح الجية أما ولغ التفويض أو التفويض هاني اللغوة يعني مهر مثل استفاد به في إذن الولي استفاد به الولي بذي قلتنا جنكي الإذن في النكاح. يعني فايدة evet yani artık daha ne sesi izin ne kadar çıkarı verecek. İzne خدای. Ama mehremi sıra ya. تفويض بطال. مالن. وإذا جرى تفويض صحيح اگر هات إجراء كرن تفويضك صحيح فلا أظهر أنه لا يجب شيء من نفس العقد. أما بالنفس عقد الثاني تشكي لازم ناكه. يعني مهر مهر تشكي لازم ناكه. يعني مثلا ام بيجن اه نکاح کر و رابو و بردا اكو نکاح کر و بردا تشكي مهركي ناب حق بيركي. أنجا بك أي خبر ندر. يعني أستاذ ها أنه يعني بنفس عقد تاني تشكي رجال واجب ناك اه. وثاني يجب به مهر المثل نفس عقد تاني جي مهر المثل واجب كان. وعلى الأول نفس القول الأول بنفس عقد ويعتبر المال بحال العقد في الأصح. اعتبارا مالي بحال عقده. أو هي ولا بس هنا طلع مدري. ثم يعتبر بحال العقد لأنه عقد المقتضي للوجوب بالوطء. أم هنا طلع مدري يا زلمة. آه تمام. أم هنا طلع مدري. منين؟ وإذا جرى تفويض صحيح فلا أصل أنه لا يجب شيء من نفس العقد. من نفس عقد تشتكي واجب ناكه. والثاني من نفس عقد واجب كي يجب به مهر المثل. مهر المثل واجب كي بحث نكرنا أما مهر المثل واجب كي القولي قول ديا. أما القولي قول أول جبرك قوتنا تشكي نلازمة يا بحث نكرنا بنفس عقد تشكي لازم ناكه تفويض بيا. وعلى الأول سر قولك تشكي لازم ناكه أما فعل وطئة فمهر مثلين أبو وطئ مهر مثل لازم دكه أما بنفس عقد تشتكي لازم ناكه. شما؟ لأن الوطء لا يباح بالإباحة. وطئ هم بحلال كرني حلال نابه تني حق جرى لازمه. شما؟ لما فيه من حق الله تعالى تيدا حق خدای تعالى جيه هما بحث نكر بنجي دي سمر المثل ليت كما بوطئها اما بعقدنا يعني دبيتشي ازولان يعني التفويض دا التفويض دا ببيجه مهر ايجاب ناكجي ومهر ايجاب ناكجي من نفس عقده تشتكي لناكبه لزوجي ناكبه اما بوطئه ليت كما مهر مثل ليت كما تبي حقي خدي تدا ثم حقي خدي حقي خدي كيف؟ حقي خدي كيف؟ هذا بكذا ماشي خلق عالم اديا حلال كيه يعني يلشكي ظلام وبيركي بهبرا زوجنا وان على قدر وان حلال كيه يعني اديا محلل اديا كيه خدايه يعني كيف خدايه حلال كيه حقي خدا دري دري ده هي حقي خدي چیه؟ حقي خدي نعمتك قنجيك خديه كو تتكبستي ميرك جرك ميرك حقك جبك خدي ذي نعمتي جلي ميركي را حلال بك ذي جنكي جلي ميركي را حلال بك ذي ميركي جنكي را حلال بك حقك ميرك كبستي ميرك ام ميركانك حقك بدج يعني يا واشو ليه؟ خدي حلال نكره او تشند مانه ويا خدي وان نفرت واجب دو بدا چكني وان صدي ابدا چكني من ابدا چكني او ويعتبر أزلم ويعتبر المهر بحال العقد في الأصح. ده حال عقد ده يعني زمان وطئي تي حساب مهر مثل يا زمان عقد تي حسابي أبي أدري قولي الصح ده زمان عقد يعني وقت عقد بو اعتبارا مهر مثل تي حسابي لأنه المقتضى لوجوب الوجوب بالوطئ لأنه المقتضي للوجوب بالوطئ أو كد كان لازم وجوب وطئه يعني بعقده شربه. والثاني قول الديابوتي بحال الوطئ زمان وطئه واعتبارا تحسابه شما؟ لأنه الذي لا يعرى عن المهر بخلاف العقد أو كد جمهري ناي خالي كرن أما بخلاف عقده يعني ما وطئ إلا غير مهر أما عقد نوصل دبكو عقد كي هبه وكا تفويض أوبرا مهر تنبا مهر مدبردا نوت كي صندي أزونا از خوزم نوت خوش ترى بخوينم مانا نيزنا تفهمه يعني من واجه فهم كده عجيبة نكلكو يعني د از ببینم از اشتاب خوی نجات والله ما ایوار مطالعه کرو من کرم کرد ایوار مطالعه کرو کاغذ که دارم وای نخونی من زنان ويعتبر المهر بحال أو تشو ولها قبل الوطء مطالبة الزوج بأن يفرض مهرا وحبس نفسها ليفرض. جبيرك والأبد ليش؟ ولها قبل الوطء جبيرك راهي بري وطئ مطالبة الزوج جميل ربجة بأن يفرض مهرا بيجا كا جمرة بلي بكا مهرا مثلا متشيه وحبس نفسها ونفسها خوشي بكره بيجا حتى. Liyefrude ji bona ku ev ya mehrê ji re belî bike. Wehebsu nefsiha wehebsu nefsiha wela qebel wetî mutalibetu zewcî û wela hebsu nefsiha liyefrude. Tamam. Û dibe ku nefsa xwe jî hebs bike heta ku viyan jê re mehrê mislekî belî bike. Çima? Litekûne ala basîretin fî teslîmî fî teslîmî nefsiha ji bo ku ev pîrek bibe li ser basîretekî. Yanî ka çi heqê wê çi ye belî be jê re, a ji bo teslîmkirina nefsa xwe û ji re be teslîm bike bila dilê wê jî rehet be. Belê. We keza li teslîmil mefrûdî fil eseh. Yanî ji bo ku dikare piştî ku mêr jê re belî kir, bibêje temam te belî kiriye ka bide min jî. Te ez te teslîm bistînim, hêja xwe jinik jî xwe teslîm bike. Bêje ez mehremista xwe bistînim, ku mehremista xwe bistîne ew jî rabe teslîm bike. Belê. Kel misema fil eqdî. Ya sebir bike kelîmekî. Di vir de got kî wela hebsu nefsiha liyefrude liyekune ala basireti fî teslîmi nefsi we keza li teslîmil mefrudî. Belê temam. Ma yanî ew nîkaha ku ew ew mehra ku bellî kiriye jê re ev ya xwe da serê ku heta tu bellî nekî ez xwe teslîm nakim. Piştî ku bellî kir dibê heta tu nedî min jî ez dîsa xwe teslîm nakim ha. Ew ew keza et teslîmil mefrûdû nîne we keza lî teslîmil mefrûdî. Erê lî teslîm we keza lî teslîmil mefrûdî fil esah. Yanî we keza lehu hebsu nefsîha lî teslîmil mefrûdî fil esah. Weka çi? Kel musema fil eqdî wekî çi? Wekî ev. Ke wekî viya, wekî musemaya eqdê çawa di eqdê de hatibe teslîmyekirinê ku nede jinik kare xwe nedekê, teslîm nekê kê ev ya jî. Evê mefrûd jî kare wisa bike. Belê. Wesanî qewlê di diya temam. Li qarşî esehê la gotiye nikare ji bona teslîma mefrûdê re jî xwe hebs bike lê musamehetiya bil mehrî bi mehrê musamehe kiriye indî fekeyfe tedayeqe fî teqdîmîhî çawa ew ê zorlixiyê nîşan bide ji bo teqdîmkirina mehrê nîşan nade hema mehra wê belî kiribe indî ev ya kafî ye ku mêrik kare here balê belê. Hatina bala nabêje yanî ku yetkiya ji bo ku efendim heta nerekê xwe bêje efendim me naylim tu bê ba min ev ê tengasiyê ji mêrik re çêke li gorî qewlê sanî tune hema li gorî qewlê ewil heye. Belê. Ve yeşteritu ridaha bima yefriduhu zewcu. Yanî mêr belî kir got te ez ê 100 gram zêr bidim te. Belî kir jê re lazim e ku piştî vê belîkirinê lazim e şert e ku ew jî razî bibe pê. Çima li Yanî ku tişkî bêje merik pê jinik pê razî nebe nabe. Erê yanî gere gere teradî çê bibe. Li yeteeyyene kel musemma ji bo ku belî bibe weka mehrul mis weka mehrul musemmayê. Fe in lem terde bî avay dibê eger ku razî nebe fekeennehu lem yerde. Fekeennehu lem yefrud. E, yanî wekî ku nebûbe. Yanî ku eger jinik razî nebûbe. Wekî ku mêrik teqdîrê nekiribe. Erê, mesela dibê ez ê ez ê 50 ez ê 50 gramî bidim te, jinik jî divê na wela ger sedî bidî min. Ew bi vê 50 jî boş e. Gere jinikê razî bike. Belê. La la ilmuha La ilmuha heythu teradeya ala meherîn belê bi qederî meherîn mislî fil azhar ne ku zanîna pîrekê hebe pê ridaha razîbûnê yê şert e ema zanîna wî pê ne şert e. Çawa zanîna wî ne şert e? Bi qederî meherîn mislî fil azhar bi qederê a La deqekê min fehm kir. ilmuha heythu teradeya ala meherîn Tamam. Her du razî bûn got mesela em ê ev qad bidine te, ew jî jinik jî qebûl kir. A de piştî ku ev ya ne şert e ku piştî ku raziya wan çê bû, îlmiyeta jinikê bê qedrî mehrî mislî. Tamam bise deqekê ez ona. Me mehrulmusemma tune bê mehr. Yanî behsa mehrê nekirine. Behsa mehrê nekirine. Gava behsa mehrê nekin di eqdê de mehrulmusemma mehrulmusemma tune mehrulmîsil dikeve dewrê. Ê mehrulmîsil Ew ê çiqabe gere jinik zanibe ku jinik nizanbe ew eqd çê nabe ew mehr nayê ew kere tişkî ne lazim a. Di mehrulmusemayê de di me deqekê deqekî deqekî. Mehrül mîsle xwe ne lazim e ku zanibe. Yanî ku ölçiya vê mehra ku mêrikê didê ki ölçî bike li gorî wê mehrül mîsle. Yanî mesela mehra evê mîslê wê weka wê çi qasin jî gere jinik bizanibe a ev yê ne lazim e. A bilazeh çima? Liennehu leyse bedelen anhu ew ne bedel e ji ber çi va? Ji ber ew bedela ji ber mîslê wê ye ne bedela ji ber wê bi xwe va ye. Ha ji bedel ji ber ku bedela ji ber wê bi xwe va nîne bedela mîslê wê. Divê şert e yanî ku jinik pê razî bibe hema mehrulmîsla wê çiqas e ewqa heye tune ev ya îlmiyeta jinikê ev ya ne şert e hema îlmiyet qederê mehrulmîsê ne şert e. Çima ne şert e? Divê liennehu leyse bedelen anh. Ev tiştê ku jinik û mêrik bi hevdu razî kirine ne bedelê mehrulmîslê ye. Bedelê mehrulmîslê ye ne bedelê bedelê mehrulmisemayê nîne bedelê mehrulmîslê ye a. Bedelê mehrulmîslê nîne peki. Çawa bedelê mehrulmîslê nîne o? Çimkî heviya bi rîdaa xwe jinik bi tiştê ku mêrik gotiye pê razî biye. Piştî ku rîza jinikê çê biye şert nîne ku bizanbe mehrulmîsla wê çi ye, çiqas e, ev tiştê ku mêrik dê kêm e, zêdeyî mehrulmîslê ye, şertê tekî wisa tune. Çima? Liennehu leyse bedelen anhu ne bedelê mehrulmîslê ye. Ne bedelê mehrulmîslê ye. Lê ne bedelê wî ye, nakeve dewsa mehrulmîslê. Çimkî ev ya artık ket dewsa mehrulmîsemaye, hevdu razîkirin xwe. Belê. Fekeennehu lem yefrud sankî tişkî ferz nekiriye a. Sankî tişkî ferz nekiriye û ku mehrulmîsema ji ortê dertê dîrekt mehrulmîsl dikeve dewrê. Belê. Pardon. Bel liennehu leyse bedelen anhu belil wacibu ehaduhuma. Wacib yek ji wan e. Yanê ya mehrulmîs e ya mehrulmisema ye. Wacib ya mehrulmîs e ya me ê di vir de mehrulmisema çêbû nî mehrulmîsî gerek nakin. Me mehrulmisema çêbû? Lê hedu razî kirin. Ez ulan. Ana em dibin mehrulmisema tine mehrulmîsle ye qederê mehrulmîslê ne şert e ku zan be. Ê em se mehrulmîslê ne çima tişî mehrulmisema ye? Kekê min di vir de wexta ku îlîşkî çê bibana dengên tê te û hevdu razî nekirina mehrulmîsl çê bû. Feqet di vir de di berî her tiştî de jinikê got ka tê çi bidî min keremker dibêje. Ewî jî got û ev xas. Jinik jî bi wî xasî razî bû. Hindî ew tiştê ku jinik pê razî bîye dengê tê te ne şert e ku bi mîqdarê mehrulmîslê wê be, zêde ye, kêm e, filan e, wî mîqdarî bizanbe, ölçüya wî bigire ne şert e. Çima? Çimkî liennehu leyse bedelen anhu ne bedelê mehrulmîslê ev ye. Çimkî wa tesmiyen dî çêbû. Navbeyna hev de bi hevdu razî kirin. Bel wacibu ehaduhuma yek ji wan e ya mehrulmîsl we ya tesmiye. Ê wa tesmiye çêbûnî mehrulmîsl gerek nake. Wesanî yuşteratu ilmuha bi qederîhî. Qewlê diya dibe gere mîqdarê wî bizanbe. Bînaen ale ennehu'l wacibu. Mîqdarê mehrulmîsla xwe bizanbe, bizanbe ev mêrik tiştê ku didê kê çiqas e, kêm e zêde ye. Bînaen ale ennehu'l wacibu îbtîdaen we ma yefrudu bedelun anhu. A ew di serî de tiştê wacib ennehu'l wacibu îbtîdaen di ewil de yanî lazim e wacib e ku belî bibe. A em li ser wî qewlî dibêjin. Ennehu'l wacibu îbtîdaen ji ewil de mehrul mîsl wacib e. Erê. We ma yufredu bedelun anhu tiştê ku dibe çê dibe anlaşma wan jê dibe bedelê mehrul mîslê ye. Erê. A ya gere dibê gere zan be. Gere haya wî jê hebe. Qewlê dî awa ye. Belê. We yecuzu fardu mueccelîn fil esah. Şert e ku nîkaha nîkah were kirin li ser mehreka mueccel ew jî were teyînkirin, were ferzkirin ka wê çiqa be. Kel musemma weka mehrul musemmayê. Yanî ew ê bibêje ez ê 100 gramî bidim te, ez ê 50 gramî bidim te, çiqa bêje bira belî ke. Wesanî la. We yecuzu fardu mueccelîn fil esah. Yanî bêje ez ê du meh, sê meh şûnda ev qab zêr bime te, ew jî bêje qebûl. Belê. Wekî mehrî musemayê çawa bi deyn dibe, ev mehra anika jî bi deyn dibe. Belê. Wesanî la gotiye ne şert e ku teyîn bike. Ne caiz e. Ha ne ve yecuzu gotiye ne caiz e. E. Binaen ala wucubi mehril mislî îbtidaen. A li ser qewlê ku dibên îbtidaen mehrul misl wacib e a di wê der da li ser wî qewlî be ne ne caiz e. Ne caiz e ew ka teyîn kirina. Yani ya bi deynîtî bi deynîtî ne caiz e. Ne caiz e belê. Wela medxele litecîlî fîhî ji bûna deyn ra herangî bî ew kî tişkî tune nabe bi deyn be yanî ha. Fekeza bedeluhu bedelî wî çawa wela medxele litecîlî fîhî fekeza bedeluhu çawa di mehrulmusemmayê de tecîl tune di bedelê wî de jî dibê tecîl tune nabe ku bi deyn be yanî. Evî qewlê didiya divê bi deyn nabe. Ewil got ve yecuzu ferdu mueccelî fil asah kelime semma çawa musemma mueccel dibe ev ev ferd jî mehrul ferd jî mueccel dibe. Wesanî gotiye la bîna ala wucubî mehril mîslî gotiye çimkî mehrul mîslî wacib e. Ala wucubî mehril mîslî. Îbtîdaen ji ewil de çimkî piştî eqda nîkahê bê mehr hatiye kirinê mehrul mîslî wacib dibe. Wela medxele li tecîlî fîhî di mehrul mîslî de tu behsa behsa bideynbûnê tê tune ye. Heke va bedel û êk bedelê mehrul mîslê ye ku ev tefwîd e ev î deyn tê ye tune. Bi deyn tê me nabe. We fewqe mehrul mîslî we me got çi? We yecuzu fardu meecelin fil asah we fewqe mehrul mîslîn. Îca ku mêrê zêdeyî mehrul mîslê rabe bide jinikê. We yecuzu fardu meecelîn we yecuzu. Fewqe mehrul mîslî. Fewqe mehrul mîslî. Durist e ku zêdetirî mehrul mîslê jî rabe bide jinikê. We qîle la gotiye zêdeyî wî nabe. În kane mîn cinsihî eger ku ji cinsê mehrê be. Ji cinsê mehrul mîslê be. Zêdetirî wî nabe. Binaen ala wucûbî mehrul mîslî îbtidaen ku em dibên mehrul mîsl di ewil de lazim dike, wacib e, a ew çaxê zêdetirî wî nabe, zêdetirî wî mehrê dipelişe. Fela yeza. Ewil de piştî ku navê mehrê hatiye behskirinê, mehrul mîsl wacib bûye. Ê ev tiştê ku ya na anlaşma bikin, bedelê wê mehrul mîslê ye. Piştî ku bedelê wê ye nabe ku lê zêde be li gorî vî ye. Erê. Fela yezadu el bedelu aleyh. Bedel serê zêde nabe. Fe in kane min geyrî cinsihî eger ji geyrî cinsê mehrul mîslê be. Mehrul mîslê be. Mesela çi? Ke erdî tuzîdu qîmetuhu ala mehrul mîslî. Ke erdîn wekî pertalekî ku tuzîdu qîmetu qîmetî wê zêde dikî ala mehrul mîslî li ser mehrul mîslê. Tu malekî bidî Yani tu malkî didî jinikê evê malê ku tu diyekî değera wî ji mehrul mîsla wê zêde ye. Na na ez gotina me got ku ji cinsê wî be nabe îca ji xeyrê cinsê wî be weka çi? Ke erdîn tuzîdu qîmetehu ala mehrul mîslî. Yani mehrul mîsl. Ke erdîn tezîdu qîmetehu ala mehrul mîslî. Ta mehrul mîsl li dora 50 gramî dike. Tu malekî didiyê ku ev ya bi 60 gram zêr dike. A ev ya. Ev ya suretê tune. Feyecuzu qet'a qet'î olarak durist e. Çima lienne ziyade xeyru muheqeqî zêdebûn ne muheqeq e. Çunkî te malekî dayê kê ku ew mal qîmetî wî zêde ye. Lienne liirtifa'il qîmetî ve inxifadiha. Liirtifa'il qiyemî ve inxifadiha. Ji bo ku yanî değer kêm û zêde dibin. Çawa yanî? Şimdi tu mal didî. Ev mal îro mesela belkî ji mehrul mîslê kêmtir e. Ama sibê evî malî biha dibe û mehrul mîsl dîsa eynî dijî xwe de. Eynî wisa. Belê. Welew imtena'a zewcu min el fardî ew tenaza'a fîhî. Jinikê jê re got ka belî bike mehra min çiqas e wî jî got na. Ya jî minazaet kir wî got tu gere bikî wî got ez nakim minaqişe kirin. Ey fîl mefrûdî divê. Tenaza'a fîhî fîl mefrûdî. Yani jinikê gotê 20 gram bidî mêrik got ez ê 15 gram bidim. Tamam. Ey kem yefridû ka ew ê çiqas farz bikin têna minaqişe kirin. Fere. Ferede el-qadî neqd el-beledî halen. Ew ê qadî bi rabe bellî bike li gorî perê bajar ev ê wê çaxê. Ew ê neqda halin bike yanî navê dideyne me halî ev qasa dike ha hazir, ev qas dike tê ev qas bidî, ev qas tê bidî. Qadî ew çi? We în rediyet bi tecîlî eger jinik got bira bideyn bêj tişkî nabe heyra. We we tuexeru hiye în şaet. We tuexiru hiye în şaet. A zirar kî niha Dîsa hal e. Çimkî qadî gotiye hal hal. We în rediyet bi tecîlî we we tuexiru hiye în şaet. We tuexire hiye în şaet. Ev ya enê wesliyê ez zona. Tabi tabi. Ha cewab nabkî. Tamam. Qultu ve yefrudu mehru mislin ve yeşteritu ilmuhu bihi. Qultu evim ve yefrudu mehru mislin. Mehru Ve yefrudu qadî apo. Erê. Mehru mislê ew ê farz. Mehre mislî. Tamam. Ew mehru mislê farz bike, belî bike. Ve yeşteritu ilmuhu bihi. Û şert e ku ilmiyeta zewcî pê hebe. Ne wisa? Îlmiyeta qadî me, îlmiyeta zewcê me. Qultu, Qultu ve yefridu mehru mislîn, ew ê ew ê sultan nake, qadî nake, ew ê mêrê wê belî bike. Ve yeşteritu îlmu bîhî wallahu alem. Îca bira qadî zanîna wê pê hebe. Ya jî ve yefridu mehru mislîn, ew ê qadî mehru mislê belî bike ema ve yeşteritu îlmu bîhî. Gere îja zanîna mêrik pê hebe. Çima wallahu alem heta la yezîde îlm. Zanîna qadî bi mehrulmîslê hebe. Mehrulmîsla viya kî ye, qebîla kê ye, qîza kê ye, mehrulmîslê wan çi ye? Gere qadî pê haya wî jê hebe ku mehrulmîslê teqdîm bike. Ha. Ez zanam. Yanî ev ya rabe belî bike û haya mêrik jê tune be. Ev ên qey wisa divê lo. Binê, Welew imtena'a zewcu minel fardî ew tenaza'a bî feradel qadî neqdel beledî halen, qultu zatî neqdul beledî halen e, we yefrudu mehre mislîn qadî bi mehril mîslê teqdî dike, we yişteretu îlmu îlmê apo qadî bi mehril mîslê jî gere hebe bizane ku ev ya qîda kê ye, mala kê ye, aîla wan çi ye, mehril mîsla wê çi ye, gere haya wî jî hebe ku bêje a dê ev qad teqdî dike. Ew wisa dibêje. Ez zilam, Îmamê Newewî gotiye ez dibêjim ew ê qadî mehrmîsê teyîn bike û şertê qadî şert e qadî mîqdarê wî jî zanibe. Xuda çêtir dizane. Tamam. Tiştê ku min got rast bû ne rast bû? Eynî wisa ye. Min jî weka te got. Belê. Te got mêrik, Em çû. got na jî. Belê wallahu alem heta la yezîde aleyh wela yenquse ji bo ku qadî ne zêde ne kêm Tam li gorî mehr mislê belî bike. Heta la yezîde aleyh, mehr zêde nebe, mehr zêde nebe, lazimî li ser mehrul mislê wela yenquse minhu jê kêm nebe. Belê. Neam, el qederul yesîrul waqi'u fî mehelil îctîhadî la îbrete bîhî. El qederul yesîrul waqi'u fî mehelil îctîhadî la îbrete bîhî. Mîqdarekî tamam hindik. Ku di mehelê îctîhadê de zêde hat ya kêm hat, ev ya îtîbar jê re tune. Ya normal got wela ez bêm qey ew ê 20 gram bin, ê 19 gram û nîv bû. Tişkî kêm li gorî îctîhada wî kêm hat tişkî nabe. Wela yeteweqefu luzûmu ma yefriduhu ala ridahuma bîhî. Ne wela yeteweqefu luzûm ma yefruduhu tiştê ku ew farz bike ev ya lazimî ne ku xwe bigire ela ridahuma li ser razîbûna her diyan. Yanî hakim piştî ku vay mehrulmislê belî kiriye gere îlla mêr û jinê her du jî pê razî bibin diye tişkî wisa tune. A fe innehu hukmun minhu ev ya hukmekî ji qadî ye ne ji wan her diya ye û heta rabe ji wan bipirse belê. Wela yesihu fardu ecnebiyyin min malîhî fil eseh. Yekî ecnebî rabe ewka wî belî bike di yanî meremîsta wê di malê xwe de belî bike nabe. Liennehu xîlafu ma yeqtedîl eqdu. Eqd vî tiştî naxwaze ku eger Yanî yek bêje dê ev xwe bidin me re te li hema kêfa min te re tê. Sa nabe. Çimkî bila ji malê mêrike re, bila ji xwîna canê mêrike re ku heyfa wî li jinikê were. Belê wesan yesihu we yelzemu bi rida zewcetî. Lazim e ku pîrek jî bi wî razî bibe, dibê dibe. Kema yecuzu en yueddîl ecnebiyyu el musemma. An zewci bi xeyrî îznihî. Çawa di mehrulmusemmayê de yekê ecnebî ji ber mê ji ber mêrê jinikê ve karibû ödema wî bikira, çawa viya durist bû, di mehrulmîslê de jî yekê ecnebî kare bide. Bê îzna mêrik. Bê îzna wî. Belê. Ve ale sihetî. Em dibên welew di mehrulmîslê de jî yekê ecnebî kare bide, yelzemil ecnebîye. Yanî li ser mesela tebrîdê jî kem bên karibe. Belê. Yelzemil ecnebîyu, ji ecnebî re lazim tê, wela şeye ale zewcî, ew ca tişkî li ser mêrik tune ye. Yekî rabû. Yelzemil ecnebîye, ev tiştê ku ecnebî dike lazimê xwe lazimê wî tê gere ew bide, wela şeye ale zewcî tişkî ser mêrik tune ye. Yanî wexta ku mêrik da tu dikare here ji mêrikî bixwaze bê min heqê mehra te daye te nekestiyo. Belê. Wel ferdu sehîhu ke musemma, Ew ferdê ku belî kirine, wesifel sehîhu ke musemma, indî di vê tefwîdê de, di vê mehrulmîslê de ew jî dibe weke mehrulmusemmayê. Çawa? Feyeşterîtu bi telaqîn qeblel wet'î. A me viya ji xwe gotibû ha. Feyeşterîtu bi telaqîn qeblel wet'î. Berî wet. Feyeteşetteru. Feyeteşetteru bi telaqîn qeblel wet'î. Berî wet'ê ku eger rabe eqd kiriye û hema hê wet neke rabe wê berde, nîvê wî Nîvê mehrulmîslê dibe heqê pîrekê. Ew mehra mefrûd nîvî para jinikê. E. Welew telleqe qeble fardîn hema hê belî nekirine û eqd çêbiye û ra û wet jî çênebiye û rabû jinikê berda welew telleqe qeble fardîn a pardon welew telleqe qeble fardîn eger berî Qeble ferdîn we wetîn hediye bide ser hev. A. Belî belî nebiye minê nîkahê belî nekirine û ema eqd heye wet jî tune. A. Nîkah çêbiye behsa mehrê natiye kirinê. Jinikê got dema min nîkah bike ji xwe re ez mehrê ji te naxwazim û ewan jî mêrk û jinikê hê mehrê belî nekirine û hê îlîşkiyan bi hevdû çênebiye. Rabû anlaşma wan çênebû, rabû mêrik jinikê berda, Berda fela şetre. Berda fela şetre. Ha. Wekeda. Ew nîvî ji para jinikê tune. Tune tune. Wekeda yanê ne mehrulmîsl heye ne ne tefwîd heye. Pardon ne mehrulmisema heye ne tefwîd heye. Ev ya berî wet'ê telaq çê bibe tişkî jinikê re tune. Berî wet'ê û berî ewkê jî heye. Berî Ferdê. Erê erê. Weqîle yecib şertru dîsa nîvî lazim e. Binaen ala wucûhî mehrul mislî bil eqdî. Li ku em bibêjin mehrul misl bi eqdê wacib dibe, ê eqd heye. Ama serî pêşî de me got kî me got bi eqdê wacib e. Nabe belê bi wet'ê ye. We în mate ehedu. Belê zûna. We în mate eheduhuma ji mêr û jina yek mir eqd kirin wet'e tune. Tamam. Wet'e tune, tefwîd tune û yek ji wan mir, eqd heye, lem yecîb mehrû mîslîn fil azher ke telaqî. Eyn weke telaqê ye, mehrû mîsl tişta ji jinikê re lazim nake, ne şetr û ne tişk. Belê. Qultu el azhar wucûbuhu. Wacib dike wallahu alem. Çima? Li'enne el. Di vir de Apo Newewî rehma Xwedê lê be, emrî ji xwe 45 sal wefat kiriye. Ew xwe kitêb jî pir çêkirine. Ne zewiciye jî û li kitêbî nêrî pir meyla jina dike. Çi mesela wî ye? Meyla jina nake no. Wana nerî mêrik got ne wacib e vî jî got qul tu Qeyd kitabê xeyrê wan da ew tine belê. Qultu el azhar e wucubuhu wacib dike wallahu alem Xuda çêtir zane wacib e. Yani bi mirinê bi mirinê dîsa mehrulmîsl. Yani welew kî îlîşkî çê nebûbe û mehrê jî negotibin mêrik bimre we ya jinik bimre çimkî ew malê jinikê jî qismen Erê. Dîsa dibêje mala xwediyê wê yani xwedî mala bavê wê. Erê. Wele tune îlîşkî çê nebîye ya. Aha. Belê. Mîras heye ya. Warisê warisê wî warisê wê digrin. Belê. Li'enne el-mewte kel-wet'î. Esasen Apo Newewî pir dîqata nuqtekî kiriye ji wî ji te re dibêjim. Apo Newewî divê kî piştî ku eqda nîkahê çêbû yek ji wan mêrik mir ya jinik mir nîkah çêbîye mîras di ortê de heye. E, mîras heye tabî. Mîras heye. Madam ku eger ku jinik bimire ê mêrik malê jinikê jê bistîne, malê mîrasa wê her heqê wê ku di mîrasê de wê bistîne, ê bistîne. Ê ku ê bistîne madam wisa ye ku nîkah çêbîye welew îlîşkî çênewbe, ferq çênewbe jî ew ê ew ê dîsa jê re çi bê teqdîrkirinê ew ê bê meher bê teqdîrkirinê ew ê mehrayê bê dayîn. Belê. Li'enne el-mewte kel-wet'î. Mirin jî weka wet'ê ye fî teqrîril musemma ku dide tesbîtkirin mehrul musemmayê. Fekeza Ew de tişkî jî heye. Ev çi ye? Yanî dime welew nîkah çêbû îlîşkî çê nebe dahî evê jinikê ku misilman bin li wê dinyayê û vî mêrkî hebe. Belê. Fekeza me vê dinyayê qedar ma dinya wî ya li ca bise em vê dinyayê ji bela wan filtin. Fekeza fî îcabî mehril mislî fî Nexwazî nexwaze em ê xwe em zêde ji xwedayê xwe dixwazin. Belê. Fekeza fî îcabî mehril mislî fî tefwîdî. Ez wilan. Fekeza dîsa lazim dike fî îcabî mehril mislî di wacibkirina mehril mislê çêdibe fî tefwîdî di tefwîdê de jî eyn wisa ye. Di tefwîdê de jî mehril misl wacib dike. Yanî tefwîd be jî yek di berî yek ji wan mir û îlîşkî çê nebû dîsa jî mehril mislî wacib e û eger ku îlîşkî çê nebe şetr ê. Belê. Weqed rewa Ebû Dawûd ve xeyruhu enne Berû'e bintu Waşiq nekihet bila nukihet bila mehrîn ya nekihet bila mehrîn. A evê keçikê hatiye nîkahkirin bê mehr. Femate zewcuha mêrê wê miriye qeble en yefrude leha berî ku tişkî jê re belî bikin. Feqeda leha Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bi mehrî nîsaîha We bil mîrasî. Peyamber selam hukm kiriye jê re gotiye mehrulmîsl eynî mehra nîsayê wan mehrulmîsl jê re lazim dike. Nîsayê wê qebîlê. E û eynî zeman biye warisê wî jî. Mîras jî jê re hebiye a. Qale Tirmizî hedîsun hesenun sahîhun. Belê. Pir tiştiyan dike. Belê zilam. Bes e? E bes e. Yalnız bir daha tişkî dî jî kelîmek dî jî bêjim. Yanî Îslam tiştî wisa ye, eleqedarkî wisa me bi hev dide çêkirinê, bi mirinê jî dahî îlîşkiya me ji hev du nayê. Ez wila tamam ev ders qediya ji xwe.